tuba guys. Tuwa ng kuhaon guys. Saka na po ta guys. Kita sanggot guys. Oh my ipotok liyo kung nagagunin cellphone guys. Saka na to guys. So di arah musulanan guys. Dakok kira guys, tunga ginaron guys. Na guys. Taku musulanan guys oh. Lami kay inom guys, tuba guys. Wow na nato ni guys. Guys, amo nang parong tuba guys. Murag na sugong kauban ko guys. Sige nang inog tuba. Wala pagi ko katilaw guys, ug lami ba guys? Guys. Mias tuba guys oh. Lawas diri. Oh, gabula guys oh. Mias tuba guys. Lawan ta na ro sa kabaso guys, lami una guys. Daghano mo sa kabaso. Ay mahubog ta. Oh guys oh. Wala magkatunga guys. Katunga na ron guys kay to mo usara mo sanggutan guys. Napay isa guys. Sa sanggutan mo guys. Ulitin oy. Be. Stop sana na. Stop pa ini. Sige nyaro na. Ato abisan. Bisa. So na darag ko sa mong usa guys. So, itubo na guys, og tumoy guys, itubo na non. Tubo umurog udutan guys. Agta kuno guys, na bula kuno agta. Kana di bula agta guys no. Katon lang tungtong kauban ko guys, murag agta. Luagar na to na guys, kay mabuto guys, nawan tay mainom. Ni guys. Tawa niyo guys, mabis ko to guys. Tanawa. Yawa nga ako amang tiil abisan guys. Septo mo. Kapit na nahurot guys. Among gabisan. Tanawa guys ha. Kito to mo sa tuba guys ha. Guys. Tanawa niyo guys nga. Magtuba gid siya guys, magtulo gid guys ba. Tanawa niyo guys. Abi ka kuso guys. Tabunan wala mawanan ba? Dili ka nag-aliling. Wala man aliling ning kauban ko guys dot. Langaw dili ka lusot. So kay puyo ng tuba. Tabunan na guys. Babaw na pod. Grabe tabon guys no. Nagnaplainom guys. Ayo hindi tabon guys no. Tulod mo nang kuan. Sabot ning gasaka guys, lami yo. Guys. So, dahil dar ako guys kay. Ako. So guys. Abisin mo ang isa kaysa gibatugag langaw kasi nakuha langaw gibato guys. So, palayo. Kay abes dabe kay pabor kas tuo oh. Awa guys, tanaw na to guys, kamao ba ni maabis ang kauban na to. Be. Kusa pagkabes Leo, kaning kuan. Sumala ni mo dako mo ka. Nya. Awa guys, ya abisan guys oh. Ni kuya mo abis apil man palwa. Bula po sanggot Habol. Putol gini imong tudlo. Nana gituba dong gamay. Ako tuba guys. Gamay pa siya tuba. Na guys, so pakito to guys. Sabi pa lang mo saka guys. Mas tumoy guys oh. So, dara mo sa ibabaw guys. Yay. Good luck yung tanan. Murag naw. Tuba ning kauban ko guys. Nya. Unsa man eh? Dawatin na to usa. So ay kaduhan na kapunuan guys. Inihaw ulam to kanang iba guys oh. Karon na iba.
Dara magpunos lubi guys. Oh. Sakan usa ng backlog. Oh. Sugam sakan paana. So diyan na po mis usa guys. Nana po mi sa usa. Ini ha puti to color yung pagkita yung plastic guys. Pero karon dili na puti siya. Pula o blue na po guys. Bro mga sugong ning kauban ko guys. Ini ha nagian yo ulam mo batuan, batuan iba. Batuan. Iba Nuban di batuan. dah. Natunga lagi guys, hapit nang ginapuno guys. Ikaw nagtuba rin napita guys oh. May Lamias tuba guys oh. tawan yung tuba guys oh. Masarap. Kita. Oh, pagkadaghan na guys oh. Ato ning Juan. Guys, tawan nyo guys. Lamias tuba. Shout out sa wa kay inom ani ha. Shout Ako. out nyo. Ako muyo lang umrug lag ko kainom na guys. Forget guys. Guys. Bis na po ta guys. Kung mapuho na po nanap sa tuba kopti sabi tunga naman gina. Tunga Kapin. na no. Nakatunga naman guys. Bukas ni guys wala na puno-puno na guys. Trawan nyo tunga na ni ay. Tunga bitaw na no. Labang tunga oh. Labanas tunga gani. Gunit eh. Mo makainom. Gunit kay mahya po. Kainom nagmig tuba guys. Ha, lamias tuba guys. Oh. Lamias tuba. Oy. Oh. Kato na silingan mo. Sabak. Uya magtuno mundo ka. Uy. Uya magya mo. Yawa. Ayo guys, be. Guys ha. Tanawan yung moto ba guys? Kita na nyo guys. Ini sila kita taruhan na to. Kusuga guys oy. Salo deh. So, shout out nyo sa tanan guys. So atangin nyo ang mga video. Tangay sa video na masusunod bukas guys. Oh hay. Oh hahay, di ararami ko to bare. Si Bao. Oh si taas deh. Thank you sa yung lahat guys. Baap ng kauban ko guys. Ngunit ng balos-los.